rambut merah dan burung emas. Dahulu kala, hiduplah seorang putri dengan rambut khas merahnya di dalam sebuah kerajaan. Keindahan rambut sang putri rupanya menarik burung emas untuk bertandang ke balkon kamarnya. Keduanya pun menjadi dekat, sampai melantunkan lagu pengantar tidur untuk seluruh rakyat secara bersamaan. Berkat senandung sang putri, rakyat yang ada di sekitar kerajaan selalu bermimpi indah hingga fajar menyingsing. Namun, semua tak berlangsung lama dan berubah ketika penyihir jahat mengubah rambut merah putri menjadi hitam. Putri kemudian merasa sangat sedih dan mencurahkan segala isi hati kepada burung emas. Suatu ketika, ada seorang pangeran datang ke istana dan memberikan sehelai rambut merah milik sang putri. Rupanya, pangeran tersebut adalah teman semasa kecil putri. Keberuntungan datang pada putri ketika rambutnya kembali berubah menjadi warna merah. Setelah direndam oleh sang pangeran, berkat ketulusan pangeran tersebut, kekuatan penyihir jahat pun sirna. Akhirnya, sang pangeran memutuskan untuk menikahi putri rambut merah dan seluruh rakyat pun menyambut berita pernikahan putri dan pangeran dengan riang gembira.